Nyob zoo na, nyob zoo hnub no peb thaij movie phaj 14 na yom. Nyob zoo Yeeb Laim, ua cas koj tej plhu dub tag koj leej twg ntaus koj? Twb yog tus mus koob ntaus yom, tias nws qhia qhia kuv ua tsis tau nas nws rho ob mas. Hnub no kuv luag tsis tshua tau ntag mob. Ne, lawv hais tias mus koob mas lawv kom yus ua nyaum tsis ua nyaum lawv ntaus kiag yam no ntag. Pheej luag tas li ua tsis tau, lawv ntaus kom lawv ntaus tau nchav zog. Sab koj niam puas poob na los? Kho tsis ua cas thiab. Li ntawd na, hnub no ces peb thaij peb lub movie phaj 14 yom. Nyob zoo Xu Nij Paj Vuam. Hnub no neb puas mag ntaus li Yeeb Laim na? Hnub no tsis qhia yom. Tsis mag ntaus tsis mag mos. Li tias hnub no kuv tsis mag ntaus tsis mag ua cas li tiam sis ua tsis ua cas li. Nej xav paub ces nej kav tsij tiv tam twb yog phaj 14 tawm ces nej paub tias hnub 14 no wb zoo li cas no. Seb nkawd ua tsham zoo li cas no na. Ces yog li no, ces yog li no nej raws raws na, raws raws peb sib cog mus saib seb peb thaij li cas rau li cas yom. Ces hnub no peb tsis thaij, peb tsis tawm mus thaij sab nraud, peb thaij nyob rau hauv tsev no thiab nraum zoov me ntsis xwb. Ok, ces peb yuav mus thaij Xu Nij li yom? Los nej sawv daws li na? Ok, ces peb mus ke na. Xu Nij koj pais kiag tim ntej ho, koj yog tim ntej ho, kab xeem no thua this kab hauv. Xu Nij zaum kom ncaj ncaj duav zoo nkauj. Tam no los thaiv yeej tsis khe koj, vim tias thaiv yeej txhawj khe Paj Vuam nkaus no. Ib ob peb. Yeej Hov, paub tias koj nyuaj siab heev, tiam sis koj txhob nyuaj siab. Kuv paub, kuv twb paub me ntsis hais tias cov tib neeg uas coj Paj Vuam mus nkaum yog leej twg lawm. Tias koj yeej paub tias yog koj txiv los 100% na. Cov tib neeg uas coj Paj Vuam mus ntawd ces koj yeej paub tias na. Ib txhis yeej lam yeej txawj los nrhiav nej na, tab sis nej phob phob nrhiav, nej phob phob nrhiav nej tus uas nej nco nco na. Xu Nij txhob qhov ncauj kwv cos Xu Nij. Txhob qhov ncauj kwv cos. Ua kwv zeb thiab. Ib ob peb. Yeej Huas, tsis txhob nyuaj siab. Cov neeg uas ntes Paj Vuam mus ntawd, kuv twb paub me ntsis lawm hais tias lawv yog leej twg. Nyob tsis ntev no, peb yuav pab tau Paj Vuam xwb xwb lawm. Txhom los yog ntes na? Ntes los laib los? Nkawd ua dej nrom tod es. Yeej Huas, koj tsis txhob nyuaj siab. Cov neeg uas txhom Paj Vuam mus ntawd, zoo li kuv twb paub me ntsis lawm. Kuv xav tias nyob tsis ntev no xwb, peb yuav tau, peb yeej yuav nrhav tau. Xu Nij zaum ncaj duav ntsis. Yeej Huas ntaus koj ntsis. Yeej Huas, koj tsis txhob nyuaj siab. Cov neeg uas nws txhom Paj Vuam mus ntawd, zoo li kuv twb paub me ntsis lawm. Kuv xav tias nyob tsis ntev no, Peb yuav tsum pab tau Paj Npua xwb xwb no. Xu, koj paub tias leej twg koj tsam pem hauv zog? Koj paub yog leej twg na? Koj sim thiab. Hu seb. Muaj qhov hais lus Suav thiab los. Xu, koj paub tias yog leej twg, yog li ntawd koj tsam pem hauv zog. Ib, ob, peb. Xu, yog li ntawd koj paub yog leej twg? Koj sim qhia kuv soj. Koj paub tias yog leej twg, sim qhia kuv soj. Ib, ob, peb. Xu, koj paub tias yog leej twg puas yog? Yog li ntawd koj sim qhia rau kuv soj. Koj sim qhia rau kuv seb. Koj sim qhia kuv soj no los laiv mas soj. Hais puas laiv ne soj? Hais os. Soj. Hais no mas yeej hais tau, soj no yeej hais tau tab tom hais tus ntawd yuav luag xav ces kuv mam li xav rab mas. Ib, ob, peb. Xu, cov neeg ntawd koj paub zoo puas yog? Yog li ntawd koj qhia rau kuv. Kuv thov koj qhia rau kuv thiab, vim tias kuv txhawj Paj Vuam heev na. Yooj yim no hais nyaum nyaum los yog hais zoo li no na? Hais zoo, hais zoo. Tam sim no mas, Yeej mas, ua siab txias txias, tam sim no tseem tsis tau paub qhov tseeb tiag tiag. Muab sij hawm mus ntsia rau kuv na. Li ntawd los mas Xu, kuv vam koj thiab cia siab rau koj lawm xwb. Kuv vam koj thiab cia siab. Ai ya ya ya. Peb tus pheej tsis muaj tshav ces nquag tiag tiag, los txiav kuv cov ntoo zoo nkauj li zoo nkauj xwb na. Yog kuv txiv nyob ces kuv txiv txiav, peb noj ces peb khwv, tab sis peb tsis khoom txiav li ces tsam no Yeej Huas tsis muaj tshav ces Yeej Huas los pab txiav. Nquag tiag tiag, tau ua leej twg tus txiv ces ntshe tus poj niam ces Paj Vuam, los tom no seb. Koj puas xav tau ib tug txiv nquag no na? Xav tau kawg, yog tias muaj tub mas xav yuav nws ua nyab na. Yog muaj tub xav yuav nws ua nyab los? Coj nchuav puag nraud, lawv cov hav nyom puag nraud. Cas lawv tsis tuaj thauj, tsis tuaj thauj roj, ces lawv tsis muaj tsheb tuaj thauj. Khib nyob tseem nyob ntag. Ib thim lawm yom, ob thim yom. Cov nyom no ces dab laug nyob ces dab laug txiav, ho dab laug tsis nyob ces thaiv txiav. Yeej Huas txiav xwb na, peb ces khwv khwv ces. Koj tsis nyob tas li. Lwm hnub Yaj thaiv mus tsev ces Paj Vuam mam txiav. Yog Paj Vuam yog ib tug neeg nquag kawg nkaus na, zoo ua txiv tshaj plaws, leej twg tau lawm ces zoo kawg. Kawg nkawd muaj tshav ces Yeej Huas xav maj ntxuav tais diav tib si na. Yeej Huam yog ib tug nquag tiag na. Paj Vuam, koj ces yog kawg. Leej twg lub luam thib na phov no? Tej ha, tej leej twg lub luam thib ha? Paj Vuam los kho. Txhob xob plam lawm, kho puas laib os. Tu os. Puas tau tu? Nej wb coj mus kho nram lab xwb piam es. Wb coj mus rau Nplog kho yom. Yom, coj mus rau Nplog kho na. Phov kho xwb los? Ok.